Кавказы фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон фестиваль «Мариинаг» Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм октябры райдайдзӕн республикӕйы. Мадзаларазӕг маэстро Гергиты Валерий. Программӕйы стыр премьерӕ оперӕ «Паяци» сӕвӕрдта йӕ Гуӕцӕлты Марат. Сӕйраг партитӕ амондзысты Мариинаг театры солисттӕ. Ныртӕккӕ цӕуынц кӕронбӕттӕн репетицитӕ. Фӕссценӕйы архайд федта не сфӕлдыстадон къорд. Уарзондзинад, фӕлывд митӕ ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕнкъарӕнтӕ. Италийы темперамент ӕмӕ цардыуаг фенӕн уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Бынӕттон аивадуарзджытӕн Мариинаг театры бацӕттӕ кодта дунейы классик оперӕ «Паяци». Кӕд уацмыс классикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕвӕрд у, уӕддӕр дзы ис нырыккон дугимӕ баст фӕзилӕнтӕ. Фыццаджыдӕр уыдон сты костюмтӕ ӕмӕ декорацитӕ. Ӕнӕивгӕ у ӕрмӕст ӕнудӕсӕм ӕнусы цардархайд чи ӕвдисы, уыцы музыкӕ. Великие композиторы такие. Зындгонд композитортӕн се хсӕн Леон Кавалла сӕ уацмыстӕ сты нӕмӕлгӕ. Алы хатт сӕ сценӕйы ӕвӕрынмӕ куы фӕхъавӕм, уӕд фӕхъуыды кӕнӕм уыцы заманты цардыуагыл. Иуӕй-иу фарстатӕ дзы абон дӕр сты актуалон. Композитор дӕр нын нӕ разы уыцы фарст ӕвӕры, ома цавӕр риссагдӕр фарстатӕ хӕссӕм адӕмы размӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, вериаг оперӕ дисы бафтаудзӕн, уымӕн ӕмӕ дзы ис тыхджын драмӕ ӕмӕ адӕймаджы алыхуызон миниуджытӕ. Здесь все в музыке уже сказано. Музыкӕйы фӕрцы алцыдӕр ис бамбарын кӕнын. Ам дӕр уӕд афтӕ. Бирӕ оперӕты куыд у, афтӕ ам дӕр ис трагикон кӕронбӕттӕн. Фӕстагмӕ быдзӕу адӕймаджы амардзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон дӕр гадзрахатдзинад ничи ныппардзӕн, уӕлдайдӕр кӕрӕдзи чи уарзы, уыцы дыууӕ адӕймаджы куы райсӕм, уӕд. Оперӕ «Паяцы» режиссеры вӕрӕг у Гуӕцӕлты Марат. Цавӕр аивадон фӕрӕзтӕй спайда кодта, уый нырма дзурӕн нӕй, фӕлӕ сын Мариинаг театры солисттӕ аргъ скодтой. Мы привыкли. Мах сахуыр стӕм классикӕйыл, абон иуӕй-иу режиссертӕ классикон хуызы ӕвӕрд спектаклтӕй сӕхи дард ласынц, иннӕтӕ та сӕм се ргом здахынц. Хорз у зарӕггӕнӕг куы фембары, цӕй фӕдыл рацыд сценӕмӕ ӕмӕ йӕ сӕйраг хӕс цы у, уый. Режиссер дын дӕ хӕс рӕстмӕ куы бамбарын кӕна, уӕд дӕ сурӕты дӕр ног ахорӕнтӕ фӕзындзӕн. В данном случае сама структура произведения вывела на то, чтобы это выглядело именно таким образом. И в структуре самой очень четко обозначено, что это такой театр в театре. И в данном случае у нас действие происходит в Италии, только не в городе, там, ну, то есть в городе, в каком-то небольшом провинциальном, как это есть в самом произведении, но есть дополнительное обстоятельство, что у нас действие происходит еще и на съемочной площадке, потому что в структуре есть очень четкое указание от авторов на то, как это устроено, потому что там мы видим так называемую реальность в первой части произведения, в первом акте. И сцены, порядок сцен, он абсолютно идентичен тем сценам, которые потом разыгрываются в так называемой комедии, в которой нет ничего смешного. Премьерӕ ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы Мариинаг театры филиалы сценӕйыл дыккӕгӕм октябры. Цӕгат Ирыстоны йӕ равдисдзысты фӕндзӕм Мариинаг Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕтадӕмон фестивалы фӕлгӕты. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ.